May kablaw dahito adaniw ken ni kabsat Adelia Mercurio Turquesa. Magkasangay itangal daw September 19. Tubo ti Santa Maria, Ilocos Sur. Nga daytan iti pagilyan nga Israel. Daniw na pauluan basol ko kadi. Iti Facebook analatak si kadungo tinasaraka naamamo ka babaen iti chat anakabuangayan tiniisupadi aragsa kadagiti mensahe nga ibalbalikas mo at dalat tapasurot na amakaayayo jak mailadawan riknak isem ken rag-o aminek amap-aprosam daytoy puso kadagiti agkakasamit abalikas mo rimusing ni ayat iti kaunggak nagtubo nakunak itinakem ko ngenday tajak inkaskaso ngem sapsapulen na ka ti imatang ko basol ko kadi no nagayata basol ko kadi amang iparangarang riknak musika ti inak napili mababalaw na iti silid ti pusom at dangata kaikarya palubusan na kadi uray iti Facebook laeng kapkap ne kakon asikat inak ayaten ipatpateg kaunay akas nasudi agameng dito'y puso ken kararwak sikat italimeng